Mae yna gymaint o heina i'r ddrama yma. Mae rhywun yn meddwl mai drama am henwr yn dechrau colli go ydy hi. Ond mae hi'n lawer iawn mwy na hynny. Mae hi'n ddrama am sut mae'r cyflwr yma yn effeithio'r teulu i gyd. Nid yn unig arno fo'r prif gymeriad, Arwyn ydy enw fo yn y ddrama yma, ond hefyd ar ei ferch, Ann, a sut mae hynny'n effeithio ei phriodas hi, sut mae'n effeithio yr mab yng nghyfraith, Pete, yn y ddrama. Mae yna ymrafael efo'i chydwybod yma. Wrth gwrs, mae yna lot o chwerthin yma hefyd yn naturiol pan mae cof rhywun yn dadfeilio yn ddios. Mae o'n achosi sefyllfaoedd doniol iawn. Mae'r cymeriadau, mae'r awdur bron yn annog ni i gyd chwerthin efo nhw. Ac mae'n rhaid i ni ddod o hyd i ysgafnder wrth ddelio gyda'r cyflwr yma hefyd. Mewn bywyd go iawn, ond hefyd yn achos y ddrama.